Nkawd mas khiav thiab os, Vaj Hawj nkawd tuaj ua ib txhais neeb saib kuv, nqaws kuv plig tas, ua cov ntxhais muab tus, ua cov vauv muab tus nyuj hu kuv plig tas. Nag hmo hnub no nkawd mus xyuas Vaj txiv Npab Kiab los, ces yog no lawm nkawd vauv Vaj thiab uas Vaj Tsib nkawd yuav mus tsev xwb mas na. Vaj Tsib muab xa daim ua thaij qhov lawm hu kuv plig khi tes rau nej saib os. Seb neb puas noj qab nyob zoo li cas rau li cas, qhia kuv paub thiab. Kuv nyob nco nej ib txhia leej txhua tus, peb txawm ib txhis peb caug, tej ua peb caug lawm, noj nqaij qaib nqaij npua nroo tus noj tsis tau. Neb puas aus neb tus qaib tod na, aus tej nqaij lawv coj los lawv tseg ntau kawg mas lawv hlub kuv ces yeej puab loj loj tsis muab los kuv hnia pa ib yam tej lus hais uas kuv ib puag nkaum coob es niag tus pa es kom tau hnia pa es cov neeg tau noj xwb. Kuv ces zoo li ntawd xwb. Hais ntau ces yog kuv hais no xwb neb mus dab tsi os, thiab ces neb ntsia kuv seb kuv zoo li no, ntsej muag neeg los ntsej muag liab. Qw koj lub tsho nkawd pom koj lub plab yuav li cas? Mam rub kuv txoj sia seb pom ntev li uas qw kiag lub tsho ntws dej ntws paub kawg muaj ib hnub yuav li no. Peb puas rov qab los peb sib pom dua li uas neb los peb sib pom ntawd. Tej zaum seb kuv txoj hmoo pom kuv, kuv puas nyob